Conte d'amour. Alexandre Weil. La reine de fer et la reine de soie. 6e partie. Sigebert avait à peine prononcé ce serment, qu'un héros de guerre vint lui annoncer que le roi Gottfried et la reine Barcelle marchaient contre lui, avec plusieurs milliers de chevaliers. Cette nouvelle le plongea dans une profonde douleur. D'une part, l'idée de combattre le frère de Rosemonde, le fils de sa belle-mère, le roi, auquel il avait prêté foi et hommage, l'ami pour lequel il avait risqué sa vie, lui était odieuse. Elle était contraire à sa loyauté, à sa droiture, à toutes les lois humaines et divines. Mais, d'autre part, la faiblesse, la lâcheté de Gottfried, révoltaient son âme. Que la volonté de Dieu soit faite, dit Sigebert. Et il ceignit son glaive, qui jusqu'alors, lui était resté fidèle. Il eut d'abord l'idée d'aller au-devant de ses ennemis, avec ses 200 braves compagnons de guerre. Mais, dès que la nouvelle fut connue, tous les chevaliers de Gottfried, révoltés de l'ingratitude et de la faiblesse de leur maître, se crurent dégagés de leur serment de fidélité, et se rangèrent du côté de Sigebert, qui, malgré lui, fut proclamé roi, à la place de Gottfried. La bonne et douce Rosemonde tenta de prière que son frère et sa belle-sœur reviennent aux sentiments chrétiens. On la voyait s'agenouiller sur les dalles froides de la cathédrale et offrir ses précieuses larmes à l'autel du Seigneur, en le priant de lui conserver son mari et son frère. Hélas! Elles devaient passer par bien d'autres épreuves. Malgré leur beauté, et leur statut de reine, les femmes devaient encore endurer la souffrance, et les lamentations. Qu'ils étaient amers, et doux, à la fois, les adieux de Sigebert, et de Rosemonde. Les pierres du palais en eussent pleuré, si elles avaient eu des larmes. Sigebert s'arracha à la fin,
aux douces étreintes de sa bien-aimée, en lui répétant son serment, que, jamais une autre femme, ne serait ni sa maîtresse, ni son épouse. Bientôt, les cris de guerre succédèrent aux cris du cœur. La bataille s'engagea à 50 lieues de la capitale. Et dès le premier choc, Gottfried fut tué par un de ses anciens chevaliers. La lâcheté du roi fut purifiée par son propre sang. Aussitôt après la mort de Gottfried, un guerrier, fièrement campé sur son cheval bardé de fer, s'avança, et appelant Sigebert par son nom. Il dit : « Fier chevalier, je suis la reine de fer. Tu t'es vanté de m'avoir vaincu. Viens donc. » Viens donc, en présence de tes guerriers, et des miens. Prouver que tu n'as pas menti. Ne rêve pas, cette fois, la victoire. Car tu seras mon prisonnier, mon esclave. Et jamais tes yeux ne rencontreront plus les yeux de Rosemonde.